morning. What to me karon sa DESTIN, Florida. Magkuhan nami, mag-road trip. Yeah, 8 hours drive. 8 hours drive. Pero before that, hapit ni sa USCIS kay fingerprinting na ako. Yes. Then, diretso na mi. So, after sayang USCIS, after na rin ni go na rin mi sa DESTIN, Florida. Yes. Yeah. Magpawala si YOTS sa stress. Bakasyon niya, nagkuhan siya bakasyon. 4 days. So, 4 days, 3 days mi dito. Kay uli namin sa Sunday puhon. Sunday sa gabi, imugikan. Oh. Since I'm po schedule sa USCIS, diretso na lang ako kay wala naman ko off for pila ka months. So, kailangan ko mo ginhawa po. So, nag-decide mi niyo Ligo sa aming beach. Kay murag sige rami to falls. So, beach na sabi. And then, ang among gamit ni sakyanan, ang among sakyanan. So, good luck to us. Oh. I know it's Good still a luck good to us. car. Among ipa-check up kahapon ang tire. Among ipatanaw if okay pa i-drive layo, okay pa daw. Mayo pa daw ang tire. I Hopefully, know everything God work will out. protect us. Yes. Muna siya. Then, among mga friend, ningon buyog me. I don't, okay na buyog sila, but naman sila yung work. So, ginala ko naman yung mga work, ay na lang mo buyog. Nanakot sila sa naman ko yung friend, okay lang, ma-enjoy man ka, but kabalo magod ko nga ako tanan, ako ang mukuha, nasa mi mo ato, ako mag-drive, ako ang ma-stress, ako ang mahimong Siya mo tour good ang guide. master mo drive. Ako ang mahimong tour guide. So instead gana sila kami na lang niyo. And guys, ayo ba kayo 9:40 in the morning. Actually ang ako ang saan na yun? Appointment. Ako appointment na launa pero mga tumix tayo kay entertain mo na sila bisag sayo ka mo ato. Any time of the day pwede ka mo ato. Sayo may ato para sayo may makagikan, sayo may mabot sa Florida. Para na siya bye. So, ano to guys? Unya na po. Mwah! So bored guys. I'm going to do exercise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ah. Uyag drive eh. Gantil ni mo sa ano yung pa-exercise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Guys, we are already 1 hour or 2 hours. 3 hours? What? No. 2 hours. Because it 10:35, 11:35, 12:35. Oh, it's almost 2 hours, guys, and we are It's still. almost 2 hours lang. Huh? It's almost 2 hours lang. It's almost 2 hours lang. 2 hours lang? Oh. 2 hours lang. Pasakot sa kota. 2 hours pa ba? 2 hours pa mi guys na nagbiyahe, but we are biyahe in the 7 hours. 7 hours, so 5 hours na lang ang biyahe. Una sa una. Ayaw kabalaka na. Ayaw kabalaka. Oh, sige, dili na ka. Make a right. Karon ang weather karon guys, ulan, mawala sa ng ulan. Mga ulan na sad, mga unahan, magulan na sad, usay wala na sad. Mo ang weather karon, weather. 5 hours away na lang guys. Nakakuha na mig 2 hours, so 5 hours away na lang. I know di may pasagdan ni God, batayin mi ni God nga safe mo mamot dito sa DESTIN, Florida. Oh my God, we're here at Florida. Oh my God, we're here at Florida. Oh, there's somebody over there. You need to go fast because there's people over there. Okay. Tapo kay sis. Wala akong pasag. Go. Okay, make a right. Gusto mo lang. I miss you mga lang. Basta, magkita-kita lang dito sa DESTIN na. Tanaw mo sa mong show.
Mag-show, we need to mag-show. Nami concert karon at no. Yeah, we have a concert today at 9 p.m. and we're going to dance and sing over there. It's up to you if you're gonna watch us, guys. This is not forcing. It's up to you, guys. And we still here in the traveling. Traveling? You know what, guys? I'm so boring. I'm just kidding. You know what's kidding? It's like a joking. And we have lots of... Sige, tanong. We have lots... I-break me guys. Dira sa ano? Dira. Rest area. Sorry, dami sa rest area. And then, hayot. Nga ding dong. Kada focus. O kiwi. Ganito kayo. Hi guys, samtan may ulan. Nagulan man siya, putol-putol ang ulan. 2 hours and 23 minutes na lang guys, ang kulang. Hi guys, ang oras alas 4 na. So, 2 hours na lang, 2 hours and 15 minutes na lang, mabot na may Florida. Salamat kayo, Lord. Okay ang sakyanan, wala problema. So, yeah. So, niya na po guys, amo lang mong ikuan update sa Salami. Napaman misa, Alabama pa tayo? Part pa mi sa Alabama karon. Hanging around, nothing to do but down. Rainy days and Mondays always get me down. Around, nothing to do but down. Rainy days and Mondays always get me. It sounds like woo, woo, woo. Oh my God! We have only 1 hour and 58 minutes to go, and we'll be there in DESTIN, Florida. We'll be there later. We'll catch you there later. Guys, 1 hour and 58 minutes na lang. Mabot na rin sa DESTIN, Florida. So... First time ni yun. Ha? First time ni yun. Ikaw din, second time? No, I've been to the Gulf Shores. So, okay lang. Oh, first time na ko makatog Florida. So, siyot si kaduhan na niya. Kaya dito daw siya sa Gulf Shore. Tapat na lang sa DESTIN. Oh, tapat na daw na DESTIN na Gulf Shore. Dapli na siya sa Mississippi River. Dapin daw sa Mississippi River. Ako itikon si Devotion. Dapli na siya tayo sa Mississippi River. Dapin na lang sa Mississippi River. Maong. Maong. Mas dark yahang ano, sand. Kay ang Mississippi River is not beach. It's a lake. Basta na sila yung rason nga gitawag na Gulf Shore. Ang Gulf Shore is part sa Alabama. Then ang DESTIN is dool sa na part siya sa Florida, but tapat ra siya sa Panama City. Oh. Welcome. Hi guys. Update lang mi. Ikaw guys, 1 hour and 3 minutes na lang. Mabot na rin sa DESTIN. So, mayroon okay na mong driver dili. Naglarin to the hotel. Naglain niya tiyang ipanuhot siya pero okay na nawala na. Og mora to guys, so niya na po basta kay Florida na mi. Dayon, 1 hour na lang. Oh yes, 1 hour na lang. So niya na po guys. I love you all. Bye-bye. 609. I just did a show and spent the check. I'ma spend like keep like 10 phones. Don't really never know. But she feel it in her toes. I'm a real young nigga, 26 going broke.
Ay, good guys, si YOTS na gamit sa akong relo. Para doon na kayo na siya nga relo. Kuhaan kayo na. Ang yang isa ka relo, wala na may battery. So, ginalan palitan na ng battery. So, siya na siya nagrelo sa akong relo. Yes, siya nagamit sa akong relo nga isa.